Ni vavaluza karai mamanguma kayu anong vulanga mangumaha keno jo karana toku ni vulu kwa ano manguma ka ko baka noyu dikanzenya noyu mbafandrua ka kwa isha roswa rubko avua pendra. C'est bon, c'est bon. C'est un peu loin, tu peux y aller. Avua pendra décoré de Noël, décoration de Noël yo, en vavaluza ke anya na roe vavaluza o mangumaka isha vavaluza ati mangumaha rudwe nas documents acaba kan nas unje dossier na kajabe pare tsara luatra. Bonne continuation vavaluza da andem salle de sport ndai lumweza aifa hela aino zani antiniasa mamila mayeye helu ikoza aifa I vavaluza owe anaroa ambarako vavaluza ofa pari en place nazi fazati siletan zani anti siletan zamaret siletan dimanche zati siletan satria weekend na kampiasagna fa za ndraiky lundi zati miasa vangoa fufa il avance il fait chier lui. Vangoa fufa C'est vrai que c'est chiant là. Ti lundi za atika fanuti lundi fazayu amareza miasa zebaka toko zabaka misy jale za tsy voate fotony za koa eto fo za mety ho kajo mety ho sahiragna za amin'ny asanakay sa fe banjeko antsindriky amareza miasa juma botsy dimanche za miasa tinainy za repos za ko misy raha tsy raha tokony valiako vangoa tsara isha vavaluza vangoa isha magnoma tsara ya karaha igny tsara mba miasa anao fa voa pendre hitako anao ndraiky koa heureusement nisy perruque heureusement nisy fond de teint fa anao koa asa zovo koa irodenao io mizava antany hafa eky fotony ambilobe fa tsy tianao mizava antany hafa zegny izy ke bisous anareo lahaby andeha salle de sport za io andeha ilomoe andeha isoma bisikilety abakary magnano massage musique dodo migaka dité ntsindriky migaka dité dodo vavaluza ofa mamango Riziky be dalagna navy Iberiziky be dalagna nagnano piby baka za miranaka fa hoe hifandroakany ambilobe igny io zaho hamiako antsarinazy satria dossier nazy nazo hifandroakany ambilobe io zaho imatoe vavibe tsisy jery fagneva fa fotsy volompory jiaby fotsy pipiky tandray maboko manda miafatrafatra fa victime tsy anao tsy victime za nagnano live naka igny ma nanogno agnarany babanao sa nanogno agnarany reninao zany tady fandroakany ambilobe tsisy agnaragnan'olo nitohiniko to za tendriky ame dossier no niany volagna teko atao fo ataoko dossier io azonao fo amy weekend ty sandatra ambavarano fizy andeha ataoko ty mbala sandatra ambavarano kopoko anao agnatin'ny telo fanjavaty za mikopoko anao soit anao voly Facebook soit anao mitsakaraka tany misy za soit anao porte plainte amy police telo zay fo soit mieko anao tsy ambelako salama anao tsy haiko na ietany tirahanao amy 10 taogno be anao lui fa tsy mandeha milavaka foronao igny amiako baka anao tapatapany amy dossier fo mieko anao kaiky anao io fagnefitra tragno tamin'iry mamaheloko tambody sakoagna tary fankaratsy konkognina anao jiaby mamaheloko depuis 1999 kankainao milavatay za diranao kany anao tsy haiko fekiny anao na baka ia donc mangala saizy anao réfléchis bien ta ieny pitrahanao depuis 1999 kadony rody nagnano makorely irona anaro samby ni rody baka tsy raha mampamengitra zay samby ni rody anaro on nahazo pilote ny avion amindry mamaheloko on nahazo directeur ny consulat de France vadin-drozy isaka zio
nampa nationalité rô isaka zao tsy zakany hatinao tsy zakany fahingananao lany fagnahy baka rô tayemanezanao lidi zay baka fikahiagnanao nataonao lidiviny agnatin'ny Facebook ao aroan'izay tsy mahay azafady madame lidiviny fa olo jiaby zegny metetry fa lidiviny tompiny barache lidi izy tsy lidiviny tompiny barache lidi tegna mialatsigny madame manogny agnarananao hatria olo jiaby mahita lidiviny zay rô metetry fa lidiviny tompiny barache lidi tsisy raha anagnany ko tsy makoa be nany zay nagnaboko makoa nakaty baka samby ratsy koa eto androngo vato mitsoko voay samby ratsy mbola fampitsiko anao tsy haiko fekiny 99 zegny jery nakambala midriky miboaka je te connais même pas kajo anao namoriky riavako tsy nazony vorikinao razagnanay razagnanabo hidiranao za taranikandro za tsy mahainao tapany dossier fo zany madama 10 taonanao tsy voagerenao tsy voacerclenao io za fa nagnambaranao tam live na kamarandregny igny tany nantrayanao ndraiky hainao za béton armé aty za tsy mikitiky olo tsy mikitiky za tsy mikotrogna olo tsy mikotrogna za mba zovy olo tsy nikotrogna za tam Facebook tetika nankaniako na sasaiko matoa vavanakambiagna kotragninao za zegny hara zany volagna kabary miambilo be tsy nanony agnaranan'olo za ataoko tsy agnarana mpanjaka isa tompony agnara zegny ny volanko tao nampagninofo zaho za intelo successivement izy nampagninofo nisy agnarana babanao matosa nisy agnarana dadilainao sa nisy agnarana dadinao ry zanako jiaby hozokozo ainao raha mitarimy ry zanako io koa edy nantreky aminao volagna igny aza magnano za mamoriky hara io tsy maintsy ho avy honjonoko tsara kapilan-draha mitarimy rô io hozokozonko haligny mantsagna za mampizahanao anao mpizahako karakoa ataony mastin chetoany ty tady olo mamoriky anao amiako anao le voriky aza miafatrafitra anao koa ritry maty fa tamperiko mary tamperiko satria malo tsy fahazao malo tsy malo nakahy anarô jiaby niry mamaheloko samby nirôdy samby nagnino fagnefitry tragno samby miadina anjara anarô andiananarô ndafy za taranaka anazy afara ty ndraiky ny disaninao doeky za managnino anao avio tellement que tu es conne za tsy ndanay vidéo anao fa olo nivolagna hoe za olo nianatra nino manao je te mis une piège à con navinagna ny vidéo anao nivolagna za anao vavaloza anao tsy manao agnaragna anaka ko olo mpagnaraka za mety mahatadidy fa hoe ko olo magnano vidéo za tsy manogny agnaragna anakay za tsy mikotragna izy anao mihitsy namoro agnaragna vavaloza zegny tsy haiko dalevanao la table tu descends Alicia 10 taogno anao tsy azonao honogno anao ajotsoko amy 15 ans baka ili 10 pandroaka ty fotsy volompory fotsy fagneva tsisy raha tsy fotsy aminao tsy mahazo honogno anao pipikiny volo fotsy jiaby amy lohanao tsy hitanao 40 ans mbo tsisy aminaka eto ty baka za midiresy anao eto tsy azonao honogno taognonao za tsy namaly vidéo anao satria tsy nanogny agnaragna anakanao ara nambarako tam vidéo satria olo jiaby leny za vidéo endro fa za olo volagninao noho nino zay volagna boaka ny vavanaka tanteraka satria vavanaka tsy mihina bolongamboto tsy minao voto tsy minao voakaboji so tsy azonao honogno baka vavanao fa montraka io vas-y za tsy namaly anao nataoko amizay live afaka nomaly igny ivavaloza igny ty io za baka anao ise manifesté ni piégeko mihitsy anao ivavaloza ty eo za tsara nisy olo nagnaboaka ke za vavaloza tu veux quoi je l'ouvre tu l'as donné anao mgeharanao fana mikoakanao zegny hoe tsendriky beaucoup tsara nisy olo naleo nagnamia zagnaragna vavaloza taty koatsy afanao makoa be tsisy jery be matoe vavy be foagna ty tsy mahay place ny tognonao ty drako anao magnano varanao fana gav aminao re io tsy fagnanaovagna lamba fana mande l'école mikoaka mitretriaka amizay iragny magnano pyjama tsy magnano io résultat za nareo volaza mikekeka za tsendriky za mbala ela tsy hitanao e das anao boka nagnano nihina tena haninao igny za ndraiky gaka maniny agn'omby nakaty
Za anao nina tena hanona nanga boka sora nakata vidéo noin. Anao mila miantra za lon mi attaquer za je suis qui vraiment. Za mamuti ke no jusqu'en farany. Jusqu'à no mangala cerquin. Za yofo za temoino. Hein? Na tok piège kono ni répéter ko fran vulanko igny. Ni tsapupa amzay no ni boka fa no fandroka ny ambilobe. Anao tsy megnitra amtogno no. Za tsisy agnarinan'olo ni tohino ko to. Aia mafandroka ny ambilobe uza. Ni sote anao satria enao fa anao nagnaboaka volagna fa hagnarigna nakava valuza. Anao nagnaboaka volagna. Hainao baka raha nataonao. Si digninao amzay nazo ny piège à con. C'est comme ça si quelqu'un qui est très intelligente. Elle t'attaque pas personnellement. Elle t'attaque pas directement. Aboaka ny fovolagna mety mampichoquer anao. Ni soty amzay anao. Si jere. Karafa be no io. Kululu. Matoe vavbe tsisy jery fotsy ambony fotsy ambany. Mbala tsy mahazo ndraha. C'est qu'elle karazati me piège non piège quand tellement t'es une conne, une salope de première. T'as rentré dedans. Ni sauf toi non t'as tin lave kana pidira kono. Sale pute va. Ah non kankai non rekri mama yeluk depuis 1999. Zanga te no easy. Malu na ro jab tam ro dinaro firu dinaro vaza atang zane nga te no easy. Il faut d'abord apprendre qui je suis vraiment. Mila miantra zada de. Ida de dimapulu tong tima hazunu ndrate hazul lazab na kaiti. Hitak boka live non à 5K. Zamangan vidéo mande 46 000, 47 000 cas, donc 47 000 personnes. Mangar kaza. Ni nomba la 5 000 personnes. Kwa mila laza vulanga za mila laza watova. Ano kung sakarka bayam nyeng noy. Komi kit kizam kitia zamra logique mi kitia zamra mare. Harazati tetu ni adem nul tsar na pid kizana kanul tsar na tok na maniti na manguzungzan kanul. Ano tsiye kuni dadani deva kabarun kabuji jabi na diva na rota futonga na diva na roi tangi zanda pidir no ngatin. Ha vela bela takwetu ni fiena nganoni momba nota Madagascar. Dans les prochains jours à venir. Miss Lidina Mbouaze, Fandroka Nembilbe. Nangan live zafku numal momba bilbe. Ça te ma notification azko. A berzike na ravulangino tsardiso na maliro uluza na ro tsaratsare. Amba na ro dala vuna kuza nangan live ele jabingi. Cha dala zaza matoni vuna panzaka isa na pagino fizao alon fisenga tampasine tehingi. Toko ni mibuaka uza fandroka na mbilubezo manguma ka. Satria misy hulu mpetrika mbilube opa nga sasa mare. Za kwa mvulu nga mbilube yu za sasa heni. Aleni mahabano, aleni zengwe na sefa kutamkuranga mzengi vavaluza tsarnyove uza. Ke heni jirani makuwa bera chibeka raza atipa kazebka za sarnengwa. Chiperda china montenge. Mbala misudra china kaima mdunia tivnaku. Za chiper china montenge. Zani zasar nena boka ndo tamrua telu ma. Androng vatum tiku voeti uza sambrachko bala faptiko. Izingi degré izingi ni tsala fuaka. Ana Roma hen tsarna tsentsena tinta vangi fen lota kes biaf nota vangi porka wazi. An tsari ngi boka sa te fen lota. Kara haingi na ton. Zani vulnga yema fandroka na mbilube. Nunt kama van fandroka na mbilube tela mtadi ulpanga sa mbilube oyu. I ulpanga sa ina king. Kwengi nazi na leni. Ambua vavi tindreki na mosa tenga fazaho ambua wizi ni boka beto is nanga nombua na ngumkazatu. Ke ambua officiel izi o ngatini YouTube ofa mbala publier ko boko video ne. Ambua officiel ni mbilube tisi ambua kwa tizi. Mihini ngate mangarka sisi nram jabing. Mihini ngate ngiri enulanga izi ambua ni mbilube. Ararazi nga desandana jabi ambua. Imato evav betis jerbe dimon pour tong vul futsam pipi kem nanchi mazundrain. Zafa na ngambara tamno na tok tamira na kato. Ambar no tsisa como no za chemale no za tamno. Na totoko analyse na totoko dinki chimete makuwa nifanyeva na kande karatien sora na kande korung bena katin chamali. Impossible. Atefa na ngana no vona luan za tsina mali.
vavaloza ano maty lobenao na tsisy ozogno tsy nataonao vita ozogno nataonao zanazy tokotany misy telo boko hectare tsy sambany 5 hectare nagnano koa anao zio mbarinao tsy amaly anao amizay za magnombognombo anao eto par semaine amiako anao tous les semaines ataoko défi mitsy za mampizaha anao azovy anao azovy za atsika ifankahita mitady laza anao mieko laza anao le olo tia laza vie miatake za ko miatake za raha mamaly hay za manateraka anareo ke za tsy amaly kererako nde olo niteraka za fogna raha tsy mety aminaka tsy maintsy volanky anareo tsy niteraka za tsy haiko ni dadany deba moi je n'ai rien à foutre boko ozogno nareo zegny rieko miaraka amin'ny vavanareo ozogno nareo telinareo kibonareo poko agnatin'ny foronareo agny ke mbala sandatra mbavarano miako anao tsarova fa anao nipetraka tambody sakoagna fa eotra tamin'iry mama heloko donc hainao zovy mama heloko fankaratsy rango 1999 anareo lany fagna meloko maly baka niasa amin'ny telefone za hainao maolo io ny mafankaratsinareo ny malonareo za tsy mahay zovinako nino raha takeny za tsy haiko ino avy nataka ty je sais pas je comprends pas mbala hela anareo tamizegny zegny tantara dossier nao sur ma main réfléchis bien fa ho avy ny anjaranao fandroaka ny monde entier anao baka fa tsy fandroaka ny ambilobe fa ny monde entier atefa maromaro io pagnamemelo volagna pagnasasa olo pilasiny tagnanao ma tsy hainao sagnabony volomporinao zany volagna ambilobe manampijalanao ny haigny sa nampijalanao ny lely olo lilenao kena nahiragna anao boko amizay victime beriziki asasa hen beriziki tsy adala matao beriziki magnasa ora nataonao izy za tsy mikotragna olo tsy mikotragna za en plus tu touches à mes enfants hein hano maty anao ndraiky tu touches à mes enfants t'as osé non il faut avoir des kilos pour toucher à mes enfants il faut amtsy miako 6 mois anao za mitatrika anareo mbo mitomagna amin'ny Facebook ato anao mitady za mangataka pardon mandady mira fandroaka minate tsy amiako 6 mois anao tateriko anareo milafo za malaza mamorika anao tsy amiako 6 mois anao mandady ato tu vas comprendre à l'avenir amizegny koa iattaquer za fo volagna za tsy raha bijery fa miattaquer à mes enfants ataoko aloha le raha misotro ny arivo za zao agnabony raha misotro ny arivo baka za misotrosotro zay baka miramira fo samby biby horo zay samby makoa fa naka baka tsy mibogno miporaka karaha pamba maty igny anao fa midimapolo taogno be anao mbo tsisy jery tsy mahazo ny raha anao tsy olo haiko na baka nataonao zo fa hela za tsy namaly olo jiaby zay lahita vidéo anao mahefa za olo volagninao en direct tellement za anao nianatra baka ho anao za ndraiky tsy nianatra fa za nampianarindry olo beko jery ato feno za tsy namaly nambarako tamy live nareo voleza mandrehitra motro za fa tant que olo tsy manogny agnaragna anakay za tsy mijery satria tsy mivolagna za qu'est-ce que tu veux allez là-bas s'il te plaît tant que olo tsy manogny agnaragna anaka en personne za tsy miraharaha zay raha ataony agny ataovany nang plonge izy nang kilobatra za tsy namaly ambaranao tsy fasakeko anao ma tsy namaliako anao intelligence ny lohako tato so fo tsy takatra jerinao foky antsasaka metra io fagneva fa foky edy mako amikiripitiky jery mbala foky koa molonkono karaha jerinamboatora koa ny tena ndia attaquer olo apprends d'abord ces gens là point faible na ndraiky point fort na ny ianara tsy hegny mantilintily fo karaha fandroaka maty hila igny mbola efako aminao boko i vidéo zegny za volagna vidéo ny ambilobe magnampody raha ny volako izy ndraiky mandeha miattaquer za ndraiky la famille naka personnellement physiquement jiaby izy amzo maty vavi be volompory mipipiky malandy fagneva mipipiky malandy dossier no rabarabako hoe tous les semaines za magname dossier tapany fombarako anao zegny anao nipetraka tambody sako agnatan'osy be fagnefitry tragno tamin'iry mama heloko samby nirody anareo za tsy raha memavandy ndraiky samy niady anjaranany ireo nahazo olo manandraha nahazo olo misy vola ninazonao tsy haiko kankainao tsary nafaka hanao mbo tsisy pamelogno amindreo anao mihinagna mamany mangera ampinandreo volany forondreo amy volany rodindreo
Zananga no kankai. Tam 99 farany hady benaro jabanaro samby piku matari. Ino nga teheno izy aminakay. Ça va pas ta tête? Ça va pas ta tête sérieusement? Marary loha. Misy l'hôpital na dala ndafet, misy l'hôpital na dala Madagascar. Koa fa tsy zakanao dose euro io ndo mitaha. Mando mitaha koa tsy mazaka dose euro. Io bokara ampalefa defaka olo jiaby la plupart andafeto. Tsy mahazaka dose euro. Mivandravandra karamboa gila amzay. Feno tsy mihontsagna. Matoa mihontsagna tsy feno anao zegny. Feno tsy mihontsagna. Atakitakenao zany ndraiky ry zanako. Sandatra mbavarano e agnamboatra hanindry zanako fa fandroakany Ambilobe zany ndraiky anao. Agnatiny 3 mois ato. Za tsy olo nagnino anao, tsy olo nagnino anao za mivolagna raha momba Ambilobe za sastahenao. Ry zanako uzukuzuhinao karaha magnozogno manga. Fa lagigninao tsy niteraka maro tsara karaha naka telo vavy io. Lagigninao. Am formatinao. Formanitsinao frigidaire. Lagigny. Dossier non pelantanga ko zao. Dossier non pelantanga ko. Za tsy mahay zao mikepakepa motronao nagnirikanao nivolagna za to. Fa il faut bien me connaître. Za mangala dossier n'olo claquement des doigts. Tsao tsy takatra ny lavaka betronao zegny. Lavaka betro matoe 10 taogno igny. Hanongany menopause tsy raha digninao. Efen'ny menopause fo izy mamango anao mivandravandra karamboa gila. Manetsinetsy ny vola olo jiaby Facebook ao. Efen'ny menopause tsy zakanao. Kankainy malinareo samby nirody tagny tam depuis 1999 atrekinao aminakate. Ça va pas ta tête? Za nagnino anao? Hanareo nagnano malinareo tanke suffit que ro avaka za takenao. Te dangy ou te foly? Za mikopoko anao eto, ili dinambua. Lui divin tsako, lui diwin tsako, lui niambua tsako, lui nifandroaka igny. Za ndraiky anao eto. Nintsika Facebook ty ato. Atsika eto. Mamalia anao koa tsy faliny zegny. Aleva koa telefonao mamalia fa ino vidiny volanao. Nagnino ma zany bloqué anao? Za ko nidrika page nao no mali arrivé. Nagnino ni bloqué anao za? Aza bloqué igny baka za anao koa magnangy marigny. Anao koa mbala magnangy misy lelany tingy. Nagnino zany bloqué anao? Aza bloqué igny baka za. Anao na saky nandana nity zany agnozongozogno ry zanako jiaby amin'ny malitseko amin'ny ratsieko. Ambilobe tany vonako. Say Ambilobe ngarany babanao. Ambilobe ngarany babanao amin'ny copie. Sa ngarany dadilanao amin'ny copie Ambilobe io. Anao tsy haiko feky tany fanira fandroaka ty hina te igny. Za baka tsisy taolan-kena miagnanao. Fa tay za misy. Satria zanako tsota miaraka za vadiko. Tay ne jiaby hoaninao. Am fagnevanao malandy igny. Koa tay misy ato. Zay baka nampilomwenao igny. Hara zay mangery ma satria bien manger, bien kaka. Mihina tay ne la famille ato baka anao io. Satria tsisy tany tokony mahavoky tay anao koa tsy satria zay marompe igny. Handihina tay anao. Am 10 taogno ny menopause no tsy zakanao io. Tsy zakanao ne menopause io e. I menopause io tsy tonga jerinao. Tapy amzay no. Am Belgique aty tonantonanana. Aleva hono mo bebeli. Ku ande anteke aty. Aleva hono. Uno no aleva. Valinkafatra mandeha am vavaluza. Gako alo le toka kwa. Alo lo pekarna le izy. Alo pekarna. Non, misul be fa tsisy jery. Misul be fa tsisy jery. Non, franchement. Za ty miady amin'olo mikoragna amin'olo ato fa tsara manity zanakan'olo, tsara magnozongozogno zanakan'olo. En plus, izy koa zany kotrogna. Je suis d'accord que tu m'attaques. Za anoke maman ni attaqué izy nana izy. Je la connais même pas ni d'Adam ni de Ève. Problème nani areki fu. Ro samby niaraka ni rody ro jiaby niry mama eloko sa ye. Iro tam la guerre mbotondro tagny. Za ty attaqueni. Anao drako misy problème e. Depuis 1999 atsika fa 2024. Karaha ataonao io olo mamoriky zegny. Karaha ataonao io olo mamoriky anao io mandihy amin'ny alignandra.
Anao io mandihy mitsinjoka ampasagna mitsinjoka andolo. La guerre narô samby anarô mbala tam jeunesse narô tanke. Za ty ni atakeno ambilobe tany volako. Za ty no ry zanako uzunginao tekito a. Tekito a le diny amboa ty. Karaha tsisy agnarany babanao ambilobe zegny. Karaha tsisy agnarany reninao panjaka isa zegny. Teki. Fandroaka vavy ty. Pihina tay ty. Hatria zay nataoko tam live naka mitady fandroaka ny ambilobe hagnoma keo za. Ni tsororoaka aby anao nitady tay. Hara misy tay ato zanaka tsota miampizay fivadiany. Donc koa tay fo. Sahaza dozinao matin midi soaranao azonao tsara amin'ny tay. Hay, kimatsa ty mandeha fo baba. Kimatsa. Kimatsa ty bokora mampisy motivation. Motivé tsara amin'ny kimatsa ty. Izy io baka volagna fa tagnatin'ny betro to fa tagnatin'ny photo ty aboaka igny ko tsy sakisaky igny aonjony vo kimatsa. Mandeha ro automatique baka ko mira no magnatsuru vola amin'ny laba amin'ny ino amborny baka ko kununu mateva beti si jeri ale chez don koko cheton pa mori ki pandihi kajo no na mori ki riavako tsy vovori ki no tambutsa ko ngatari hiditra aminakaya no sitan nataonao tamrofu sitan nataonao tamrofu dalagnanao ndraiky mahamenao satria sûr et certain ro tsy amalenao fa iberiziki ne Jesus Kristi mtsangana yoko mtsakarika mbala vangweko mbala disanoko fu kelera kuwa hay kezegi nendroani hamare juma mande l'église mkodini anao za mare adventisme ko fa mivavaka karango mare satria sabotsy andandro musulman ko swali za mkodini anao mare musulman ko swali za mkodini lasa tsika mateva beti si der vul futsingi ti mateva vi beti si der vul futsingi ti apudu ku tsara mateva vi beti si der vul futsingi hata vul futsam luhanao tsy hainao dikan tsy hainao hasan hambaranao tilitily fuzuna viteo koko shetwani uza malu tsy fahazatra ko raha tsy haiko fidira ndraiky fiboandrako io fu za halany za tsy nagnino izy za ambilubera volako ke za titihini hazalavlo qu'est-ce qui se passe là le monde est l'envers ça ino ulum kek zandrako zamin le divine ino no problème no ndraiky le divine atmaniti anao ry zanakanao jiaby ino problème azoma ulu zegny uza nangutany bakadrako za ulu zeu za tsy haiko za baka problème naka jamala naka io za tsy misesitry za tsy mampidika amin'ny horo fa jamala naka io manira mitsontsoro ko mamelagna mitsontsoro ko ofu izy miboaka setriko manjary bombe de retardement olo jaby mialamboetry za tsara meloko za mitokiki olo jaby fa kalma miboaka amizay setriko naka karaha alambiky tsara voatana za amizay fa tsy voatana edy fa mileran'olo jaby misaoty zoko ndrako afoko nomaly hadrako za tsy amaly io za io fo nataoko za ndrikiny fo kena toko fandiniagna zatra loatra le maty zatra loatra mboa vavipinagna tena katy zatra loatra nalena aby telefony video nakana toto tadiavinao laza amy 10 taonao nao tsy mety mahazo laza fodrako mahamoainao tsy mampalazanao boko lagigninao ndre tragno pitrahanao fo antikité raja bangatin tragnonao raha ny antikité tsy raha ny anomaly donc anao agnisan'olo mijaly ko andafy eto edy agnisan'olo mijaly boriborokolo boriborokolo anao ko andafy eto fo araiky boriboroko linetinao fo linety be linety grammaire mivangana linety le viwiton vangana linety la marque azolegna nezo eto ataonao masonao mampatsaranao mivangaro boriboroko linety 125 € 200 € moramora igny la seki magnefa tapany igny satria boriborokolo fatifatin'olo masikin'olo igny araiky mandeha magnana promotion ko fa magnano course igny aia promotion any place misy anao dadi regniny dadi igny i mami
Rengin daddy. Tata makwachi heni. Manguntani baka. Kara inga nom konkonga lon teve kakazu Dr. SGB mangonkonga. Ichina ngonkonga faizi nantekifu. Zami kupu kwa no etu. Ano kupuku. Trua mwato no kupuku. Hela baka zati nangan buzz. Tad buzz baka noyo. Hamie ku buzz. Zati mila buzz. Fa anomie ku buzz. Amie ku buzz yano. Lanyente in video zay mi dira YouTube. Angat YouTube we valin kafa tande am vavaluza. Kota pena roza ifazero e dimboka yo. Satya zan na ton vavaluza. Mid kam YouTube lete ita video zay. Matwe vavibeti si derti mazaka menopause. Kankai ni adimpuri na road jab tam jeunesse na road jab ndrima maeloko. Zandro idira no barufu. Rizana ku huzungi no mira manguzungu manga. Zama nguzungu vulumpuru no ndakelela tingi no etu muntu kam tete kataka kam tete. Iska kilota tono ja dus no mangarka zi vulumpuru no ndakelela tingi no pet kari manga desen. Zamorki. Zamorki. Vorki fu. Manga mampapangari vul fu cheko. Fa kwa morki fu. Ndram sutu ni arivu giaka tsende. Zazi samba viana vola dalanga. Zazi fa kadzo ndeki. Kadzo ndeki mda dalanga. Hatsimeti kadzo mnani. Zazi rahati ya kwek ni miya dem nulu fa dila. Fa ni mtsukuri kulu fu chatoko. Fa noko zala mtsukuri kiza. Ni mtsukuri ki bibiandava ke. Selo nendwanfa karakararizana kuzawe zaka jumfanye mnul lefka tishijeri mihina taina kain mato eva vibe 50 ans be tishijeri tina tense ki mangange taina ndeke manendizana kukazuka msunua mani mapatara sora haman sututu tuvun kararizana kuro hamani safuanga hano manjar chara ha hamtongu na kazo mtir 30 ans zo taina ka tono kremo msora no mapihenza kenzinga ridino mapihaka takta sora no ifo roka nembilu beyin ili divine raha ili di chili divine topni baracheli di uzawe ce sont deux personnes différentes fayo misli dinambuo zenyo li dinambuo ze mangata tambuni laka da yo easy. Ah oui, je suis une mère vraiment responsable, je suis fière de ça. Hey. Hein? Nanguzunguri sana kono. La satsika tamper konaro. Konaro no reki. Numero naka om WhatsApp WhatsApp itanof. Vu que zaul malaza stara zamis numero fu mandendeo. Ko tsakara no WhatsApp itanof. Manda demze no mangan petit tutu. Zam zem yong nam tembud kwing anomi lelta tembud dem maste kwing manga duste na kain. Zelu ni andwania. Oh, ana buleza tisul tiara yo zafu tiara etu. Aha na rojab ndi britara. Azona ngambara na ro mandam ya satara fiteva na ro volati. Zehe mud bonere dala na ro. Hay. Demer daga na ro. Bisous là-bas les Africains. Bisous là-bas.